Okey. Zarab makan ni adalah keterangan tempat. Inilah yang dalam tabel ya. Ini kena ingat zarab makan ni. Ini untuk memberikan, memperkaya kita punya kalimat dalam bahasa Arab ya. Ini kena diingatlah. InsyaAllah mudah ingat ini. Ya. Samalah dalam bahasa Malay kan, depan, belakang, atas, bawah. Kan? Di antara, di sisi, dengan. Atas ni kalau guna ala pun boleh Ustaz? Ya boleh. Dia ada perbezaan sebenarnya. Ala dengan pauko ni ya. Dia ada perbezaan. Kalau pauko ni dia lebih jauh. Kalau ala alal maktab itu agak dekat menempel gitu kan. Itu. Okey, sekarang kita perhatikan bagian bawah dia. Yang contoh ni, zarab makan pada contoh di atas. Jika ingin dimasukkan ke dalam kalimat, harus disandarkan kepada kata yang lain. Itu menjadi mudhaf ya. Sehingga kata setelahnya menjadi mudhafun ilaihnya. Jadi zarab ni dia disandarkan ya. Sandarkan kepada kata berikutnya, mudhafun ilaih. Maka wujud juga yang kaidah mudhafun ilaih, iaitu yang mudhafun ilaih kena beralif, kena isim ma'rifah kan. Contoh. Qamal imamu. Cuba tengok. Cuba baca. Siapa baca? Boleh baca? Amamal ma'mumi. Ya, okey. Secara susunan kalimat ini dia sudah terdiri dari isim isim dan fa'il ya. Artinya dia sudah menjadi kalimat jumlah itu apa? Jumlatul mufidah. Ya. Artinya kalimat itu sudah mencapai maksudnya. Apa artinya? Imam itu berdiri di depan makmum. Koma sebagai apa? Isim fi'il huruf. Koma. Fi'il ya. Mana dia punya fa'il? Iya, al-imamu. Untuk itulah fa'il ni barisnya, coba tengok perhatikan barisnya. Barisnya adalah barisnya adalah dom atau marfu' ya, baris marfu'. Di sinilah kita tahu kalau dia fa'ilnya adalah imam ni. Bukan amamal ma'mum. Inilah dia punya fa'il dia. Kemudian amamal ma'mumi, amama ini apa? Zarab makan. Artinya di depan. Al-ma'mumi sebagai mudhafun ilaih. Kan ingat tadi susunannya tadi. Jadi zarab makan ini katanya boleh menjadi mudhaf. Maka kata setelahnya, kata setelah apa ni, zarab makan ni adalah sebagai mudhafun ilaih. Maka untuk itulah baris ma'al ma'mumi ni dibaca baris kasrah. Nampak tak? Atau jar. Sedangkan amama ni kenapa ada baris fathah? Ya, itu tadi. Ya. Dia ni zarab mabni ya. Okey. Faham ya? Okey. Jadi kita pahami dulu. Fokus kita pada zarab dan mudhafun ilaih. Mudhafun ilaih itu untuk
mentaksis atau mewujudkan satu makna yang khas. Ya. Itu penggabungan dua isim. Yang pertama isim ma'rifah, isim nakirah, yang kedua isim ma'rifah. Kemudian yang kedua nih, coba i'rabkan. Jalasa at-talibu wara al-fasli. Jalasa fi'il, Ya, fi'il. tolibu fa'il, Mhm. waro'a, zorul makan, waro'a pasti itu zorul makan. Iya. Al-fasli, penggabungan wara al-fasli jadinya. Mudaf ilaih. Ya, pandai. Artinya jalasa at-talibu wara al-fasli. Siswa, student itu, pelajar itu duduk di belakang ke kelas. Okey, berikutnya. Coba siapa yang boleh? Tarat at-ta'iratu fawqal jabal. Pesawat tu, ini pesawat maksudnya tahu pesawat kapal terbang ya. Terus tu jadi fa'il tu Ustaz. Fa'il apa fi'il tu? Pesawat tu fa'il Ustaz. Ya. Terus tu Ya. Siapa boleh jawab? Jadi tarat ini kan ada huruf ta. Ta itu ta taknis ya. Menandakan bahwa fa'il ini perempuan. Atau irah kan isim apa namanya? Isim ya, muannas. Apa tanda isim muannas? Pandai. Kena ada tamar buto kat situ. Maka bila ada isim muannas ni sebagai fa'il, maka fi'il madinya ditambah huruf taknis. Tu. Fauqal jabali. Ini adalah fauqa zarab al-jabali mudhafun ilaih. Jadi fauqa ni zarab dan mudhaf ya, atau mudhaf. Al-jabali mudhafun ilaih. Jadi kapal terbang itu terbang ya di atas gunung. Senang kan masalah kan? Buat kalimat. Okey, namal qittu tahtal maktabi. Mana dia punya fi'il? Ya, nama al-qittu sebagai fa'il ya, tahtal maktabi. Zarab. Ya, zarab makan dan mudhaf-mudhafun ilaih. Pandai. Allah alam, Ustaz tak tahu. Okey, baitu nombor berikutnya ya, yang selanjutnya. Baitu. Baitu kan rumah. Fadilin bainal masjidi wal madrasati. Coba di Arab. Ini jumlah apa nama fi'liyah apa jumlah ismiyah ni? Ya, jumlah ismiyah ya. Bagus, pandai. Di mana kita tahu? Ada telefon tu Ustaz. Dia bergema. Yang bergema ni tadi satu. Bila duduk jauh-jauh, dia bila dekat-dekat dia jadi bergema. Dimiutkan satu. Okey, jap. Okey. Lanjut ya. Baitu fadilin. Ini mudhafun ilaih ya. Rumah si Fadil. Ini kan rumah milik si Fadil. Ada Bang Fadil di sini? Baitu fadilin. Ya.
Bainal masjidi wal madrasati. Rumah Fadil. Fadil ni kan isim ma'rifah kan? Nama orang. Betul tak? Ya, nama orang. Bainal masjidi. Baina ni zarab makan. Al masjidi mudhafun ilaihi. Wal madrasati. Ini ada waw. Waw ni huruf apa namanya? Ya, huruf atop. Jadi waw ni huruf atop. Jadi kalau ada huruf atop, mesti kalimat berikutnya kena sama ya, kena sama, maksudnya dia maktub ya kepada al-masjidi. Jadi makanya di sini bila sini apa isim ma'rifah, di sini pun kena isim ma'rifahnya. Okey. Kemudian akala Zaidun inda Hasanin. Zaid makan di sisi Hasan. Akala apa nih? Isim fi'il huruf. Fa'il, bagus. Zaidun fa'il, ya. Inda Hasanin. Ya, zarab makan. Artinya keterangan tempatnya. Di mana dia makan? Dekat Hasan. Ya, inda Hasan. Okey. Zahaba Aliyun ma'a Muhammadin. Zahaba fa'il. Mana fa'il dia? Ali. Ma'a Muhammadin zarab. Ya, zarab makan. Muhammadin mudhafun ilaihi. Mana mudhafnya? Ma'a. Ya. Ali pergi bersama Muhammad. Ini untuk kita lebih memahami, semakin memahami tentang mudhafun ilaihi. Ya. Dan juga jenis kalimat. Ada jumlah fi'liyah, ada jumlah ismiyah. Masih ingat jumlah fi'liyah? Jumlah fi'liyah itu kalimat yang tersusun daripada fi'il dan fa'il. Kalau ismiyah itu dia tersusun daripada isim semuanya. Ya. Contoh yang jumlah ismiyah tadi pada kalimat ini ya. Baitu fadilin bainal masjidi wal madrasati. Ini tak ada fa'il sini, tak ada fi'il ya. Okey, catatan. Kita perhatikan catatan dia. Zarab makan dan zarab zaman. Ingat zarab makan yang sekarang kita pelajari. Zarab zaman. Masih ingat zarab zaman? Masa, waktu. Muka surah berapa? Biar tambah ingat. Zarab zaman. Buka balik. Ada? Jumpa tak? Jumpa. Zarab, cuba sebut zarab zaman. Coba. 32. Ya, 32. Coba buka sahabat yang lain. Coba sebut. Itu dia ingat ya.
Sabahan, naharan, masaan, lailan. Ya. Itu diingat. Ini namanya zarab zaman. Kalau zarab makan tadi apa? Fauqa, amama, ya. Waro'a, belakang, depan, atas, di sisi, di samping. Kalau ya, ala, amama. Keluar pula. Oke. Itu diantara contoh zorob tadi. Itu usaha Arab dihafal ya, biar kita mudah belajarnya, insyaallah. Kemudian catatan di sini. Perhatikan catatan kita tadi. Ini tadi ya. Nih. Zorob makan dan zorob zaman jumlahnya banyak. Pembahasannya rincinya boleh kita baca, kita tahu tingkat lanjutan. Nanti ada buku lagi ya, ada banyak kitab bahasa Arab nih. Ini secara mendasar saja. Nanti Ustaz kan share kitab yang lebih tinggi tapi berbahasa Arab lah. Oke. Kemudian ada beberapa zorob yang boleh berposisi sebagai zorob zaman dan zorob makan. Ya. Sebagai zorob zaman, contoh, zahabtu ila Jakarta qabla atau ba'da subhi. Qabla dan ba'da. Ini masuk zorob zaman. Ya. Masuk zorob zaman. Begitu juga dia boleh sebagai zorob makan. Yaqa'u baitu Zaidin qabla atau ba'da baiti Hasanin. Tengok dia punya konteks kalimat lah. Bila sesudah ini menerangkan tempat, kan, ba'da baiti kan, baiti kan tempat. Bagaimana dia zorob makan. Tetapi kalau sesudah zorob nih, dia hanya menunjukkan keterangan masa lagi, macam subuh kan masa, waktu subuh, maka dia adalah zorob zaman. Itu cara dia. Ini maknanya qabla dan ba'da ni boleh dua-dua pakai, ya. Boleh kita guna untuk keterangan masa, boleh juga keterangan tempat. Itu. Okey. Berikutnya kaidah pemberian harokat akhir isim. Ini berarti kita sudah 8 poin ya. 8 kedudukan isim yang sudah kita pelajari, yaitu fa'il, mubtada, khabar, maf'ulun bih, zorob zaman, zorob makan, masbuk bi harfil jar, mudhafun ilaih. Nih artinya kita dah banyak tahu dah tentang baris nih. Kalau fa'il dia kena baris dhamma, mubtada pun dhamma, khabar pun juga dhamma, maf'ulun bih kena fathah, zarab zaman fathah, zarab makan juga fathah, ya. Masbuk bi harfil jar kena dhamma atau isim majrur ya. Mudhafun ilaih kena dhamma juga. Ini diingat. Ya, kasrah. Ini kasrah. Ini 8 istilah yang sudah kita pelajari. Di antara istilahnya ada yang masih belum paham, sahabat-sahabat, ada tak yang belum paham lagi? Ustaz, aku belum paham ni maf'ulun bih. Aku tak paham lagi khabar. Saya rasa sudah paham semua ya. Alhamdulillah. Insyaallah.
Ya, ini keterangannya dari sini. Kalau fa'il dia sebagai subjek. Contoh yang kita pelajari, subjek ini kan pelaku. Saya mencuci baju. Mana subjeknya? Contoh, saya, itulah fa'il. Saya dalam bahasa Arab apa? Ana, berarti ana fa'ilnya. Kenapa ana fa'il ini di sini disebut dhamma, tapi di ana itu tak dhamma? Karena dia mabni ya. Jadi bahasa isim ni ada isim mabni, ada isim mu'rab. Itu nanti kita belajar lagi. Isim mabni itu dia tetap barisnya, tak boleh kita rubah-rubah. Mu'rab tu dia berubah-ubah. Itu. Jadi yang secara am dia fa'ilnya kena dhamma. Contoh, Muhammadun daraba, memukul, kalban, anjing. Artinya Muhammadun ni dia tak boleh kita baca Muhammadan. Kenapa? Sebab dia adalah fa'il. Fa'il. Fa'il kena dhamma. Tak boleh saya usah baca daraba Muhammadan kalban. Lain makna itu. Ya. Itu boleh, artinya Muhammad ni juga termasuk objek. Artinya sasaran. Yang dipukul siapa? Muhammad dan anjing. Padahal Muhammad ni yang memukul anjing. Okey. Itu di antara kaidah-kaidah yang kita pelajari. Kemudian mubtada. Mubtada ni dia isim ma'rifah yang berada di awal kalimat. Ya, artinya pembuka. Contohnya al-madrasatu. Sekolah itu. Kita nak sambung yang kalimat apa? Sebagai keterangan dia, khabar dia. Itu. Maka mubtada ni mesti isim ma'rifah dan berbaris dhamma. Tak boleh kita baca al-mubtada'i atau al-madrasati. Kenapa kau baca al-madrasati? Tak ada angin, tak ada hujan, kau baca al-madrasati. Itu kan? Tak boleh. Kalau dia mubtada, kena baca al-mubtada'u atau al-madrasatu, al-baitu. Al-baitu jamilun. Nampak tak? Rumah itu cantik. Itu. Kemudian khabar juga dhammah. Barisnya mesti dhammah atau marfu'. Contoh tadi al-baitu jamilun. Hanya saja kaidah ini mesti kita rujuk yang sudah kita pelajari, mubtada khabar itu. Ini kan cara nak buat kalimat mubtada khabar. Ini kan jumlah ismiyah. Ya, jumlah ismiyah. Kemudian objek. Objek ni apa kalau di sini ya? Objek maf'ulun bi. Objek ni macam saya buat kek. Kek itu sebagai objek. Yang dibuat, yang diolah. Saya membuat kue. Contoh dalam bahasa Arabnya, katabtu, saya telah menulis ar-risalata. Ar-risalata itu adalah sebagai objek atau maf'ulun bih. Katabtu ar-risalata. Atau kataba. Contoh kataba Muhammadun ar-risalah. Ini contoh maf'ulun bih. Ar-risalata. Di mana kita tahu dia maf'ulun bih?
Ya, dia akan baris fathah. Kedua, kataba ni memerlukan objek. Muhammad telah menulis. Belum apa lagi, dia perlu objek. Menulis apa? Surat ke, atau menulis whiteboard ke, kan? Itu. Jadi ar-risalata adalah maf'ulun bih. Barisnya kena tengok. Baris ini sebagai tanda dia. Okey. Keterangan waktu. Ini sudah kita pelajari hari itu. Ya, contohnya amamal fasli, wara'al fasli, atau wara'al masjidi. Itu ya. Itu keterangan waktu, dan itu harus dihafal untuk keterangan waktunya. Maka untuk keterangan waktu ini dia fathah kan, wara'a, amama, kan? Yang untuk zamannya sobahan, kan? Naharan, masaan, itu. Ya. Keterangan tempat juga begitu, yang baru kita pelajari. Masbuk bihal jar ini yaitu kalimat isim yang selepas huruf jar, ya kan? Contoh minal fasli. Mana dia punya masbuk bihal jar? Adalah al-fasli. Sedangkan mudhafun ilaih, apa mudhafun ilaih? Coba jelaskan Ustaz. Apa mudhafun ilaih? Apa mudhafun ilaih? Ya, isim ma'rifah yang disandarkan atau yang dia ini tempat sandaran atau yang disandarkan. Rasulullah, contoh. Mana dia mudhafun ilaih? Rasul sebagai apa? Ya. Allahi. Ya, berarti Rasul utusan Allah. Utusan Allah. Berarti mudhafun tempat yang disandarkan. Okey, bagus. Okey, sekarang Ustaz nak tengok sejauh mana sahabat-sahabat memahami tentang kedudukan isim ni. Boleh ya? Yang boleh jawab boleh balik kelas. Boleh keluar kelas. yang tak boleh tetap sampai malam nanti. Okey. Iya, tak payah keluar dari Zoom ni. Okey, ini ada satu kalimat. Ini yang kalimat pertama. Qama Abdul Rahimi amama al-fasli na'aran yawma as-sulasa'i. Kemudian kalimat keduanya, qara'a Abdul Rahimi al-Qur'ana indal ustazi. Kemudian yang ketiga, Abdul Rahimi hafizul Qur'ani. Coba di-i'rabkan. Ustaz nak tahu, oh ini Ustaz fi'il. Oh ini Ustaz apa yang mudhaf. Dan juga sebagai fa'il dia. Ini Ustaz zarab zaman dia, keterangan masa dia atau keterangan tempat dia. Ini keterangan masa dia. Coba boleh. Dan susunan kalimat ni, contohnya yaumal sulasa ini, susunan kalimatnya adalah mudhafun ilaih. Itu kan. Siapa boleh? Nah, ini ada yang malu ni. Malu-malu. Ustaz tak nampak ni, Ustaz di sini. Waalaikumsalam. Ya, aja. Sila. Ya, fi'il madi. Suaranya kecil, Ustaz tak dengar. Boleh dekat dekat mikrofon. Boleh.
Coba lagi. Ya. Ya, ini fa'il ya. Oke, yang Abdurrahim ini fa'il ya. Susunan dia mudhaf-mudhafun ilaih. Abdu ini mudhaf kan? Ar-Rahim ini mudhafun ilaih. Oke, bagus. Terus amamal fasli. Ya? Iya, zarab makan. Susunannya apa nih? Iya, mudhafun ilaih. Kemudian naharan? Zarab zaman. Kemudian yaum sulasai? Ini pun mudhafun ilaih. Iya, mudhafun ilaih. Ya, pandai. Nampak tak? Kita dah boleh buat kalimat sepanjang tu. Jadi dengan modal fi'il tadi mudhafun ilaih dan zarab. Dah pandai dah cakap bahasa Arab. Jadi bila kita nak buat kalimat, nak membina kalimat, boleh gunakan kaedah ini. Ambil fi'il dia, ambil fa'il dia, kemudian keterangan masa, keterangan waktu. Dah itu dah boleh cas-cus cakap dengan orang Arab kan? Boleh. Okey, siapa lagi? Janganlah malu. Tak apa, salah pun Ustaz tak marah. Try. Apa nak Ustaz tunjuk? Quran tu fi'il Ustaz. Ya, Quran fi'il, betul. Fi'il apa? Madi mudhari'. Madi, pandai. Ya, pandai. Okey. Abdurrahimi. Abdurrahim tu fa'il. Iya, dia sebagai fa'il ya, susunan dia. Abdurrahim ini adalah mudhafun ilaih. Apa arti Abdurrahim ini? Abdurrahim ni apa artinya? Allah yang penyayang. Hamba yang Penyayang. hamba ya, yang maha penyayang. Jadi ini sebagai fa'il dia. Mana dia punya maf'ulun bi atau Al-Quran ya. Iya, maf'ulun bi. Kenapa kita tahu dia maf'ulun bi? nun dia berbaris fathah. Ya, nun tu baris fathah. Tapi dari sisi makna dia kita tahu dah. Abdurrahman ni telah membaca. Membaca apa? Wah, tentulah ada yang dibaca dia. Apa yang dibaca dia? Al-Quran. Bermakna Al-Quran ni adalah maf'ulun bih dia. Al-Quran maka dia dibaris fathah kan? Ingat ni maf'ulun bih, cuba tengok di tabel itu. Maf'ulun bih dia barisnya Fathah. nampak tak? Fathah. Ni, fathah. Inilah fathah yang tadi. Okey, indal ustazi. Inda ni apa ni? Isim fi'il huruf. Makan, suruh makan. Iya, zarab ya. Zarab apa? Zarab makan. Ya. Artinya Abdurrahman ni baca Al-Quran di sisi ustaz. Itu kan keterangan tempat. Zarab makan. Ini indal ustazi ini dia susunan apa ni? Mubtada khobar ke atau mudhafun ilaih? Mudhafun ilaih. Iya, mudhafun ilaih. Kalau mudhafun ilaih mana dia punya mudhaf? Iya, indah. Indah tu mudhaf. Ya, indah sekali jadi mudhaf dan zarab kan. Ustazi sebagai ya mudhafun ilaih, pandai.
Okey, sikit lagi. Abdul Rahimi hafizul Qur'an. Ini kira-kira susunannya ni jumlah ismiyah apa jumlah fi'liyah? Ismiyah. Okey, kalau ismiyah mana mubtada dia? Ya, Abdul Rahim ni mubtada dia ya. Abdul Rahim. Itu isim ma'rifah dah tu. Jadi khabar dia siapa? Hafizul Al-Quran. Ya, Hafizul Qur'ani. Artinya Abdul Rahman ni dia adalah penghafal Quran. Pandai lah. Tapi Hafizul Quran ni susunannya apa? Ya, mudhaf-mudhafun ilaihi. Begitu juga Abdul Rahim ni mudhaf-mudhafun ilaihi. Faham ya? Kenapa Hafizu ni tak dibaca Hafizi? Hafizul Quran ni. Sebab dia mufadah, dia kena balik rumah. Ya, khobar. Karena khobar marfu ya. Ya, pandai. Dah dapat dah. Ini kita latih terus. InsyaAllah sampai kita ni betul-betul memahami kaidah ya yang sudah kita pelajari ni. Ya, ada 8 dah kita belajar kaidah ni. InsyaAllah. Ini akan bertambah terus. Kitab ni ada sekitar 252 halaman. Kita baru sampai 40 muka surat. Masih ada 252 muka surat lagi kan? Berapa? 212 muka surat lagi. Mudah-mudahan lah Allah bagi kita masa, bagi kesempatan, kesihatan, dapatlah kita melanjutkan pelajaran kita ni insya-Allah. InsyaAllah esok kita belajar lagi ni. Kita masuk kepada sibhul jumlah. Sibhul jumlah ni ada 2. Ada tersusun dari jar majrur, ada yang tersusun dari zarab, iaitu mudhafun ilaih. Mudhaf dan mudhafun ilaih, gabungan antara keduanya tadi. Ini kita jumpa esok. InsyaAllah doakan Ustaz tak ada hal. Nanti bila ada apa-apa hal nanti Ustaz message kat apa grup kita tu. Ya, insyaAllah. Ada soalan tak? Tak ada Ustaz. Tak